suara orang ngorok tuh bisa kenceng apa ngebangunin orang lain kan? Tapi kenapa orang ngorok tuh bisa gak kebangun gara-gara suaranya sendiri? Padahal ngorok mereka kenceng kan? Kok bisa gitu? Nah, jadi ini karena otak tahu kalau suara itu dari badan mereka sendiri. Jadi otak anggap ini bukan suara ancaman. Makanya ya nggak kebangun karena suara ngoroknya sendiri. Beda sama orang lain yang nggak dengar. Otak mereka bakalan kaget karena ngerasa ada ancaman dari luar. Akhirnya bisa kebangun. Ya ini mirip lah kalau mereka yang